ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯕꯣꯕ ꯊꯤꯌꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯟꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯗꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯑꯣꯏ꯫ ꯔꯣꯜ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7ꯇꯒꯤ 10 ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ, ꯂꯝꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯕ, ꯆꯤꯁ ꯁꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯜ ꯀꯣꯜ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ 3 ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯕꯤꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯔꯟꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5ꯁꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯝꯇꯨ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯄꯥꯏꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤ, ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯃꯤꯇꯔ 100ꯔꯣꯝꯇꯃꯛꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯣꯠꯂꯦ, ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝ, ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5ꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝ, ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯨꯝꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯁ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯁ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ, ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯧꯗꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯆꯨꯈꯥꯏ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗ, "ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯣ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯗꯁꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯗꯁꯥꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ, ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5ꯃꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ, "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5 ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯥꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯆꯦꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯝꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯁꯥ, ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯄꯨ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ." ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ, "ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ, ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ,
अदुगा नखोइदी ट्रेनिंग लोइरगा अदुम चटखनी नापुदी अदुमक मफम मसिदा लेहौखिदोइनिदो सीदा नाद्रबदी नखोइगुम्बा कया अमसु अमुक थेंना हौखिदोइनिदो अदो इपु वाम हाइगी ताउ नखोइनदी खंगजदबा मफमसी लाइफम यामना कनबनी अदुना याम मतमदा सेक्सिना चटलुको सेक्सिनबु चटलबदी सेक्सिनबु लैरबदी करिसु तौरोइ मफम मसिदा अंगक्पा नखोइनदी ताबदा थाजरोइदबा थौदो कयामसु थोख्रबनी अदु थोकनिंगदबननी आइना चेक्सिल्लु अमांग असोइ तौबदा मफम जगा तौबा याबा यादबा येंगदबनी खंजिंगदबनी हाइबसी अदुगा महांगना अमुक मखा तारई मफम मसिदा का हेना लाइफतबा तमना कोना तौरिबसी तु खुदोंबी अतना थेंतुना मथंग मतंग हाइरई मफम खरा सिंग असिगे मनुंगदा अइखोइना हाना लेरंबा युम बाराक अमदी खोंगनांग पांबी अदसु लाइफम यामना कल्ली लाइफतबा अमा हेक हेक मथि फोंगबनी आसी हाइतुना अहल अदुना हाइरई अइखोइदसु हानसु थौदो खरा थोख्रबनीना अइखोइना लेरंबा युम बाराक अमदी खोंगनांग पांबी अमा लैबा अदुगी मरमदा वरी खरा तानिंग फावरमी अदुदगी अइखोइना अमाइबा अदुदा हाइजरमी इपुना पांबी खिबा मी लैनद्रबा युम बाराक अमनबा अमदी खोंगनांग पांबी असिगी मरमदा इपुना खंगबा लिबिबा यागद्रा असी हाइतुना अमाइबा अदुदा अइखोइना हाइजरमी अमाइबा अदुना असुमना हाइरई कयौनगे हाइबनो अदु खंगागा होय वारीबुदी आइसु लोइनमक खंगद्रबसु आइना खंगौबा उहौबा थेंना हौबा वारी खरा अमदी लै अदो असी तारगा नखोइबु किरोइद्रने असी हाइदुना नोफे तौन हाइरई मतम अदुदा अइखोइसु वारी अदु खंगनिंगमन खिबना तानिंगबना इपु करिसु किरोइदा कशु तौरोइ असी वारी खरदंग ओइरबसु लिबिरओ अइखोइसु मिटना सिंगौनबा असुमना अइखोइ मंगा संगदुना अमाइबा अदुदा कन्ना हाइजै अदुदगी अइखोइना कन्ना हाइजबदगी अमाइबा अदुना अइखोइदा हाइरई फरे फरे नखोइना वारीसी तानिंगलबनिना हाइरगे तारो अमाइबा अदुना वारी लीबा हौरक्ली कुइरबगी वारीनी नासीदगी सही तरा मथोय दुवाइगी वारीनी अइसु मतमदुदगी मफम मसिदा लाइसेनदुना लाइसंग पानदुना अदुमक ngasi फाव लैरक्लीबनी अदुगा अइना मफम मसिदा लैत्रिङै ट्रेनिंग सेंटर ओइद्रिङैदा मफम मसिदा तमथीबा वारी खरा अमसु थोखी मफम मसि हाना ट्रेनिंग सेंटर ओइरमदी आर्मी कैम्प ओइङै मतमदुदा मफम मसिदा लैरंबा आर्मी सिंह अदुना इतत ततना मिफा मिपुन तौदुना के मनुंग अदुदा फुबा सैबा ओतिबा कया मरोम अमा इतत ततना तौरमी अदुगा करिगुंबा कानसु मखोइना फादुना पुसिनखिबा मी कया अमसु के मनुंग असिदा फुमजिनखिबगी मरी मकोंग खंगदना मांगखिबा युमगी मियोइसिंग लैकाइगी मीसिंगना अमुक हन्ना थीबा खंगखिदबा कया अमसु याउख्रिबनी असुमना मखोइना इतत ततना मिफा मिपुन तौबा फारबा मतुंग फारिबा मी अदुबु ओतपीबा नैबीबा असुमना तौरक्पना नोंगी नुमित्ता सही कुनमरी कुनमंगारोम तमक सुरबी लैसाबी अमबु खुलाई पाइबा लालौबनी हाइजिन बिदुना मयुमदगी नमदुना फारगा के मनुंग अदुदा पुसिनखी मतम अदुदा नुपी अदुगी इमुंग अमदी लैकाइगी मी कया अमा केम अदुदा लाक्तुना माकु थादोक पीनबा कन्ना हाइजखी तक्सिनखी अदुदा सिपाई सिंह अदुना फारिबा सिपाई सिंह अदु केम असिगी सिपाई नत्ती अतोपा केम अमगी सिपाई सिंह ओइरंगनी हाइदुना फना कोइना अवाई अकुम तौनै कोना थंगददी लैकाइगी मी सिंह अदु उपाय लैत्रतुना वखल नुंगाइता मयुमदा हनख्री असोमदना आर्मी सिंह अदुना नुपी अदुबु फादुना पुंदुना केम अदुदा लैरिबा युम बाराक अइखोइना हाना लैरंबा युम अदुनी युम अदुदा पुसिनदुना फुबा सैबा ओतपीबा नैबीबा कया अमसु ततना तौई हाई असुमना आर्मी सिंह अदुना हप्ता अमा खरे हेनबा फाउबा नुपी अदुबु ओतपी नैबीबा फुबा सैबदा नत्तना आर्मी सिंह अदुना सिना दुना
amamamtang oina nungti numit khudingi ngai hak leita nupi adubu nupi oibigi ijat phauba manghan bikhi matam aduda kiem aduga thangnana leiba laikai adugi mi singnasu kiem adugi manungda nipi amana kap laubagi kap law khongbagi khonjel khara khara tamak taba yaunaki adubu nupi ama kapama kholtai haiduna sipai ke manung adudadi karamna changsilogani karamna sangluga yenglugani sangi hairabasu makoina yabirakadabasu leiti aduna nungaitaba phausiragasu upaidi leita aduma khangduna leiba takhi ashumna nongma hapta amorom khara helakpagi matamni nupi ado aikoina leiramba yum barak adugi manungda sipai khara amana hanjin hanjin sarak tamba yaba makhai tambiraba matungda amuksu phubi seibi kaya amasu tawbiri mangak sam ado metkhai biduna nupi ado khangbugi pangal loi khiduna nupi ado adumak gyan mangkhri kau bangangba karimata ta khidri hai madudagi sipai sing ado nupi asi sikhrabadi kamdaugani haiduna pakhatpa akiba kaya amasu phaunarami adubu makhoi sipai sing aduna pakhat pakhatna nupi adugi masa ado makhoina paituna yengba matamda masa ado sabung sabungdi tawi aduga mihol yengkudasu mihol ado khajik khajikti lairi matam aduda kem adugi commander yauna sipai kaya punsinduna kamdok sigi haituna wa tanaba hawkhri wa tanaba loiratuna numit adugi numitang pung baro taramdai aduaida nupi adubu makoi sipai khara mana khongnang hauriba mayamna duk kendal katnaba mafum masida nupi adu puthokuna thamlaga sipai ama anina nongmaina nupi adugi masa aduda kapsinduna nupi ado hatok pikri aduga kem adugi commander mahaki yathang tung inna siduna lairibi nupi adugi makutta nongmai ama thamjinbiri matam aduda kem aduga khara thangnana lairiba khul adugi khunja kaya amasu nongmai kapagi makol ado taki hai adubu chumna sum kapthokpa oiramgadra haina khannaki ahing adu haukraba matung mathangi ayuk anganbada police kaya amasu kem aduda lakhi aduga khunja kaya amasu ki manung aduda nupi ama nongmaina panbadagi sire haiba paw adu tanabadagi yengbasu laknaki lakliba police kangbu singamadi khunja sing adugi mafamda kem adugi commander oiriba nipa aduna asumna hairi nupi asi akhoi ni ngarang atopa kem amadagi wahang pahong taunaba kem asida purakhibani adubu wahang pahong loiraga mahakpu sak pijanaba haiduna sipai amana nupi asi sak pijanaba tawringaida sipai adugi nongmaydu mullaga paiduna senthokibani madam aduda sipai khara amana mahakpu phanaba kana hotnabada nupi asina mahakna paireba nongmayaduna nongmai ram kaya amasu kapsilaki tangai fatana nupi asida khut hanbada nupi asi khongnang makhong asida masana nongmaina panduna siraga leirambani asumna kem commander aduna mayam aduda fongdorei adubu khunja sing adudi hairiba wafam adu yaningkhidi amadi yaningdaba fongdoki adubu wafam sing asi aranbani asum manati haidunasu mitna khongna uhauba khangauba nattabanina karidi upai tawbani adumak sipai sing aduna ngamkhiba tabani asumna ngehak leiraba matung sipai sing aduna asiba haksang asi pukro haiduna police sing aduda haibadagi police sing adu yamna thuna nupi adugi asiba haksang adu gari amada hapkatuna poduna chatkri aduga khunja sing adu busu sipai sing aduna satlo haiduna talakpadagi adumak upai leitana khunja sing adu mayum da hannakri adubu misi adugi matangda laikai kaya hautuna khunja kaya hautuna matam khara amadi irang hautuna kholau kaya amasu lauki adubu tabi naba kanasu leitabagumna irang adu nongmagi adumak loisinkhri asumna haukhibana tha ahum mari haukhro matung nongmagi numit amada numidang wairamgi mamsilakpa matamni sipai ki madugi manungda sipai kaya ama law khongnaba koirang langnabagi makol kaya amasu tarei ngai haki matung sipai gari ama yamna yangna thuna kem adudagi thaudorei aduga khul aduda leiriba ipu amai badugi yumda lai
ipu amaiba adu thona yangna puduna sakhi aduga kem aduda thousand khri ipu aduna kem adu hek yawbada sipai nupa amana mayada kongol karaga khongnang hauriba makong aduaida masa pumba adu chingthek tuna mamit adu ngorong ngorong ongkat tuna maya adu krak krak sik tuna lairamba adu thengnari adudagi sipai sing aduna amadi kem commander aduna ipu amaiba duda sipai adubu layeng binaba haijrai ipu amaiba dasu tawriba saktam adu tawriba phimam adu yengbada tusungba fawi akibagi saktamni ipu amaiba dudi tawriba mong adu karinu haibadi uba aduda adumak khangbadi ngamlabani laifataba amana sipai adugi masada sangduna leiri asi haibagi ipu amaiba duna laison tinson kayamasu tawri adubu pak hekta hallu haibadi yadi adubu kona thangda ipu amaiba duna kana hotnabadagi sipai nupa adu kharadi phabagumna tawrakli adubu pura hekta phabadi oidri asumna ngihak laitin khoiramlaba matung ipu amaiba duna asumna kem commander aduda hairei sir nupa si hojiki oinati khara pharani aduna mahaksi kharadi senabiu magi phamung asida pothan biro ngasigidi potha jarasanu ai amuk hayeng ayukta amuka laki lai khoiramnaba posei puduna lakseragi magisi lai fataba tainabada khara waba lai ama masada sangduna leiri aduna amuk khanna fajana lai khoiram thoktrabadi pak hekta phaba ngamloi adubu ngasigi oinadi ka hena kaisu thuidopudi tawraroi aduna hayengdo amuk hanna lai khoiramnaba tawrasi ngasigidi sacharaki asumna ipu amai baduna haibadagi commander aduna phari adumaina tawrasi hayeng ayuk angan bada ipu bu lawba laknaba gari thajarak soidana lakpiyo ipu amai baduna yarani sir gari thabi raktrabasu aigi cycle asida adumak thauduna laagi lai khoirambada changadaba pulam sing ado puduna adumak lakseragi asumna hainaraba matum ipu amai ba ado yum phauba sipai nupa amana garida thimbirakhi mathang numitki ayukni ipu amai bado sipai kem aduda chatnaba thaurang tawri ngaitani sipai gari ama yamna thuna yangna thogzilai gari aduda sipai ahum mari amasu tongi ipu khara thuna chataba yadri aikoi ipu bu ngaiduna leirabani khudong thiba tokpa tari haiduna ipu bu hekta lawba lakserabani adudagi ipu amai batusu hobe hobe tawtuna gari adu tongtuna sipai kem adu tamna laklami kem adu hek yobaga sipai mayam ama khongnang hauriba makong aduda yomsinduna leirammi aduga khunja laigai adugi miyoi khara amasu sipai sing adugi marakta yaurammi sipai sing amadi khunja sing adu mangak adu thangat tuna khongnang pambi adugi mathakta loinamak yengkhatna tuna koirang langnarami ipu amaiba adu gari adudagi fatkum tharaklaga khongnang aduda thuna yangna khongnang pambi hauriba adugi makong aduda changsilakpada onthokpa akiba angakpa amagi matauni khongnang pambi adu phana yamnasu chawi aduga wangbusu yamna wangi masamaring achau achauba kaya amasu longthoi khongnang pambi adugi mayai yokfathringaida aduaida ngarang lai fattaba changduna phamung aduda naduna leiramba sipai nupa adu maya adu tinbon ikaka mamit adu lautrok launa saptra amaga loina tuna laimai aduda makong adu chatpagumna khongnang pambi aduda makut tuna ududa karichu paiba tawtuna tapna u aduda lepaga karami tawriba mawong aduda ipu amaiba adusu pungak ngaklami aduga mafum aduda leiriba mayam adusu akiba kaya ama faunarami akiba kaya tuna sipai sing adusu nipa adupu lauthanaba khongnang aduda kakatpasu tanarami tangai fadna sipai ani ahum amadi kairak thaduna khongnang aduda kakatuna nipa adupu lauthanaba hotnarami adupu upaidi laiti kayak adugi awangba saruk adudagi nipa aduna kakhiba yaga aduga khara thapna khibana kayak wangliba jaga adu hengatna sipai ani ahum adusu kakatpa ngamdri adubu yamna kanna kaba ngamnaba hotnei haibaduni
saukhraba khongnangni mi ahumna konba thungba khongnang nati karamna tarainadi u adubu konduna kakatpa ngamgani upai leiti maming kau thuna kumthar o haithuna lauba nattana aduga ashomdana ipu amai badusu karidi upai tawgani lai khoiramgadaba nipa athuna u mathak aduda laikhraba athuda karamna lai khoiramgani adubu khongnang pambi adugi makhongda duk maira kattuna lai adu tainanaba kannadi hotnajai adubu karisu kanaba fangkidi asumna kanna hotnaringaida lai tongliba nipa adu asum tapna kakhibana khongnang adugi maton yaukhidori nipa adu masin aduda matin oro ta khai karigumba karino khara amasu murum ngangduna sabtra amaga loina duna asum kakhibana u adugi maton yauromdaida usa ama faina tindokliba ado yauratuna usa aduda makhong yanthaduna phamduna law khongduna laikhri mayam adu tafung khangdi tawriba mong matawaduda akiba kaya amasu phaungnari karibu tawrak toino asi haina khanaduna lainari ipu amai badusu lai tainaba ngamnaba kanna hotnari adubu khangawdi ngai haki matungda uthakta leiriba nipa adu nupi amagi khonjelda law khong tawramlaga khongnang adudagi songtharai mahakna songtharakpada khongnang adugi achauba apikpa masa mareng sing aduda makok mana masa ado khangdaba makai jai tuna asumak tarakpana laimai yawbada nipa ado masa pumba ado pungtik ti ihing na hingsai mamit ani adusu loinamak songthoklamli khudak adu maktada nipa adugi aroiba oikhri asumna filamda kaida uba nattana amukta ukhidriba thengna khidriba angakpagi matawni tasengna mitmang maktada asengba oina thoklaba aduda mayam adu akiba kaya amasu phaunai makha tana kari amuk tawrakani khanbadasu mayam adu leifam chafung khangnaramdi ngai hak leiraga asiba haksang adu makhoi sipai khara amana fi amada haptuna thangdokhri aduga ka amada fi amana khumjinuna thamkhri aduga mayam adu ngai hak tangdi marangi amaga akibagi wari kaya amasu tawnari ibu amai badusu nipa aduna uthak aduda kakat khibanina laison tinchon tawtuna layengadaba adu kanbangam hodri ngai hak leiraga mayam adusu magi leifamda misi asigi matangda wari sana duna changnakhri ipu amai badusu kem commander adu ngehak unaramlaga mayumda adumak hankhri asumna thaudok adu thokraba matung numit mangani tarukni haukraba matung kem ado tamnaba kaya ama itattatana horai numitang night duty taba sipai kaya ama khauri melakpa kokta karigumba posak amana sapu kana thomlakpa aduga mamitta akiba kaya ama uhalakpa amadi thangalakpa asiguma kaya si toina numida khudingi tawba horai asumna toina tawba athuna night duty tawriba sipai singadu kijaba kaya athuna nungti numit khudingi nongwai pangkapta kapthoi aduga thangnabada leiba khunsa singadusu ki manung aduda nungti numit khudingi toina ngehak leita nongmai pangkapta kapthokpagi makol kaya adu nungti gi tarammi numit nini humni leiragadi kunza singadusu sipai singathuna numidang khudingi nongmai pangkapta kapthokiba adu ki manung aduda karigum kharadi thokli aduna nongmai kapthokli bani haiba khanglakhi ngasi gidi wari asi matang aswaide loisinjaragi mathangi parta kem adugi manungda amadi maru oina khoina hana leiramba yum barak aduda kari karamba thodok thoki haibado amuk thagacharaki adubu mayamgi motta wari asigi makha asi hapirau natragana hapirakanu haibagi mot ado taba pamchai aseng muthokiba akiba wari asibu senela sigi maikaida ani subu khudol oina tambirakpa sigi damak bob thiambu hainingai leitena thagachari